Bethlehem kinsinili hasiel gonil chaza. Honilogi dowota denika deson deka. Hol ago behol ininit go ediltin. Hogalte dene na yolik adni yehasht elia. Dine eda alchosh go Mary e Christ yishchin. Hayol kalson e Jesus yishchin nigiya holne. Dadiyin go nidal a e Christ yadahani. Eidinek ena bedo ni dani go dahatkal. Hodeziel go do itza go Jesus Christ bidishchin. Ya ashten God einil tini dene ye ya josbad. Odzi bilchaz ajin do itza egonia. Dine da binizin go Christ atia ahega. Bethlehem do awedi yini nihik e hole. Nechaat e nechatan gis ina nehidan le. Diyin al a edahat chalchane yadahalne. Nechane na nehil lo bidahwinil nihi.